Hello, wuov mbuo muoz-doic gorx-youz gorngv yietc zungv longx hnyouv jiex, laengz zingh meih mbuo dauh dauh tengx yie mangc, tengx yie mangc, tengx yie muangx duqv zipv oc. Yie mingh wuov dauh fun wuov nyei ga'jang nyei dorn, Tyler wuov, ninh duqv jopv high school 2025 naaiv norm class, ninh duqv jopv liuz, ninh maa mbuo gorngv hnamv zuqc ninh, hnamv zuqc ninh mbuo mbenc deix hnaangx, zoux deix dien party bun ninh dorn yiem biauv nyei party. Naaiv se gorngv taux mbuo fu'jueiv ninh mbuo haiz longx hnyouv haic, ninh mbuo gorngv zanc naaiv se caux jienv ninh nyei girlfriend. Yiem gaengh ka'lau, mbuo member, you see my YouTube. Ninh mbuo, thank you, you guys. Jienv ninh mbuo mingh biauv daaih, ninh mbuo maaih deix wuov, mbuo zuqc deix deix mbui nyei, ziux aqv, ziux nyei yaac mv duqv ninh mbuo nyei waac ninh mbuo jiex. Mbuo muoz-doic mbuo mangc fangx hnangv oc. Laengz zingh meih mbuo tengx yie mangc oc. Mangc ninh mbuo fangx gorngv dongh haaix dauh jopv sou ih hnyangx. Naaiv ninh caux jienv wuov ninh nyei nziex nyei dorn, faix seng nyei fu'jueiv nqaapv fangx. Nziex bieqc biauv daaih maaih samx dauh nyei yuoqv haic oc. Gaengh daaih koi jienv guon jienv ih zanc ninh nyei mienh muoz naaiv, ei Nyingv Weiv oc. Nyingv Weiv mbuo coqv taux yiem Sacramento daaih, yaac coqv taux daaih buangh doic. Yie caux ninh nanv buoz liuz, aengx heuc ninh tov ninh caux yie mbuo aaux norm fangx. Kaeqv oc. Kaeqv caux jienv Nyingv Weiv caux yie aaux norm fangx. Haiz longx hnyouv haic aqv. Yie mbuo aaux norm fangx liuz, daaih yie naaic gorngv waac, gorngv dangh waac liuz, mbuox ninh mbuo mingh zorqv lai, zorqv hnaangx nyanc, zorqv mbie hopv. Oc, laengz zingh mbuo muoz-doic gorngv se maiv duqv haiz ninh mbuo gorngv waac lorqc wuov, baac ดนตรี music mbui zuqc mingh. Ih zanc naaiv daaih lai hnaangx, daaih mbenc jienv naaiv, daaih an jienv naaiv nzangc-nzangc nyei oc. Nzangc-nzangc nyei, ndui-ndui nyei ziex nyungc, maaih nyanc yaac maaih hopv yiem naaiv. Daaih ndaangc deix nyanc, daaih zorqv nyanc, nyanc liuz mv gaux aengx mingh zorqv liuz nqa'haav daaih nyei. Daaih taux daaih ninh mbuo yaac mv mbenc jienv ndau gorngv heuc mbuo mingh nyanc nor orqc. Liuz zoux daaih hnangv janx nor. Liuz ninh mbuo yaac mienh camv daaih nduqc mv haih mbenc nyei dieh gorngv heuc mingh nyanc aqv. Liuz mv gorngv gox, mv gorngv lunx, se daaih nqa'haav taux nyei, nqa'haav daaih mingh zorqv nyanc, koi jienv mingh, mangc jienv mingh, mbuo eix duqv zuqc mbuo oix nyanc haaix nyungc se zorqv haaix nyungc. Mv eix duqv zuqc nyanc mbuo yaac se mv zorqv. Nyanc gaax haaix nyungc kuv ni, eix duqv zuqc se da'nqaang daaih aengx zorqv deix nyanc oc. Mv benx haaix nyungc oc. Naaiv se wuom, ninh mbuo yietc ganh ziangx an maengx bung dieh kalen. Liuz naaic maaih wuom, maaih lorqc mbie, maaih diuv la'haaix ninh mbuo gan nzoih nzengc aqv. Baac mv gaengh, hitv dangh ninh mbuo cingx daaih dorh mbie dorh diuv daaih bun doic hopv. Ih zanc ninh mbuo mv dauh naaiv ninh nyei ga'jang nyei dorn nyei zeng heuc Andy nor, ninh nyei zoux gong yiem ndiev Las Vegas wuov ndiev bung oc. Se daaih go nyei ninh mbuo daaih orqc, muoz-doic, mbuox taux ninh mbuo zungv muoz-doic nzuonx nzengc daaih tengx jienv ninh mbuo jorm hnyouv, tengx Tyler gorngv a'hneiv ninh jopv sou 2025 ih hnyangx longx hnyouv haic aqv. Duqv diploma daaih mingh longc gong zoux, zoux hnyouv yaac duqv orqc, longx hnyouv jiex. Se daaih mbuo gorngv yiem go yiem fatv naaiv wuov zanc nyaam mbuo oc, zanc mengh zoih nyaam mbuo coqv taux naaiv jiex huaav nyei. Yie ninh mbuo deix coqv taux yiem Sacramento daaih orqc. Ninh mbuo naaic hnoi naaic ninh mbuo yaac maaih norm ninh mbuo nyei birthday party nor. Kaeqv oc. zanc zoih nyaam nyei second boyfriend. Dongh naaic hnoi yaac maaih norm ninh nyei birthday nor, ninh mbuo yietc zoux yiem Sacramento nor liuz, ninh mbuo jiex zoux ziangx nyanc ziangx liuz ninh mbuo aengx njiec naaiv oc. Aengx njiec naaiv Tyler mbuo naaiv, Ka'jang Nyingv mbuo naaiv, daaih aengx nyanc mbuo nyei doic, jueiv nyei doic, mienh lunx nyei doic camv haic oc. Ninh mbuo, hnangv mbuo gorngv nor, mbuo domh nzoih juangc mingh doqc sou, mv nzunc aqv, juangc jienv lunx nyei faix nyei, juangc jienv doqc sou daaih, juangc jienv doqc taux yiem bieqc high school. Liuz nor mbuo buangh doic 3 hnyangx, lungh ndiev jiex liuz, mbuo jopv liuz norm high school liuz naaic cuotv daaih liuz nor mbuo daaih meih meih yie yie, meih mingh doqc Delta College ni, meih mingh doqc university ni, meih mingh haaix ni, daaih meih mingh aqv oc. Meih mingh meih mingh meih nyei, yie mingh yie nyei doqc aqv, aengx hoqc faaux jienv hlang jienv mingh, cingx daaih duqv sou duqv nzaangc daaih zoux gong longx, duqv diploma, duqv degree oc. Ih zanc naaiv zungv Tyler nyei doic nzengc oc. Ninh mbuo daaih, I think naaiv ninh mbuo maaih deix yaac caux jienv ninh yietc jauv jopv ih hnyangx aqv, 2005. Maaih deix nyei yaac mv gaengh nangc jopv nyungc, mv bei gorngv mbuo hnyangx-geiv mv gaengh gaux buangv 18 hnyangx liuz nor, ninh mbuo se dauh dauh nyei hnyangx-geiv buangv 18 hnyangx nor jopv high school aqv, 3 hnyangx, mingh high school doqc sou 3 hnyangx liuz aqv, jopv nzengc bun nqoi doic nzengc liuz, nzunc meih mingh hoqc meih nyei, yie hoqc yie nyei oc. Haaix dauh oix hoqc nyungc siouv nyei, haaix dauh oix hoqc nyungc experience, yaac mingh hoqc mingh zorqv daaih. Mbuo zoux gong zoux liangx zoux ndeic maaic gong, gorngv duqv degree liuz, mbuo njien-youh longx hnyouv jiex. Mbuo mangc mv deix mienh lunx mienh mv deix naaiv, maaih yietc buonc naaiv benx Janx-Kaeqv oc, Janx-Kaeqv nyei fu'jueiv daaih caux ninh daaih nziaauc houc mangc ninh. Janx-Kaeqv wuov ninh nyei Janx-Dopc, Janx-Maekv wuov oc. Yie mbuo mv heuc Maekv, yie mbuo heuc Janx-Dopc, Janx-Maekv, yie mbuo heuc Janx-Dopc nor. Liuz nor se daaih zungv mbuo ninh nyei nziaauc doic yiem go yiem fatv, domh nzoih juangc horqc dorngh doqc sou. Yiem ih hnoi mbuo duqv buangh liuz hnangv. Jiex mingh liuz aeqv, sin daaih maaih phone nyei, maaih phone number nyei, mbuo se text bun yie, text bun meih gorngv waac gaax, haaix zanc meih longc auv, yie longc auv fai ni, o, yie duqv gong zoux jienv aqv fai, meih duqv gong fai, aengx yie yaac aengx mingh doqc sou, yiem haaix yiem haaix, aengx doqc haaix nyungc horngc, aengx doqc hlang ndongc haaix, yie hoqc doqc sou, yie mingh hoqc zorqv zoux doctor mborqc, hoqc mingh zorqv zoux naaiv ku mborqc, hoqc mingh zorqv zoux haaix nyungc mborqc. Ih zanc naaiv ninh mbuo, ninh nyei girlfriend oc, caux ninh gapv fangx, mv deix i dauh naaiv, Tyler ninh girlfriend, ninh mbuo heuc ninh mbuo i doic caux jienv yietc zungv dangh hmuangx doic caux jienv ninh gapv fangx aqv oc. Naaiv ninh nyei se ninh nyei girlfriend aqv, longx hnyouv haic aqv. Liuz mv nzunc benx domh mienh aqv oc, 18 liuz naaic, benx domh mienh aqv, duqv 18 hnyangx liuz, mv bung yie mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv, 18 hnyangx yie mbuo se mborqv benx domh mienh. Mbuo deic-bung loz-hnoi mbuo gorngv 12 hnyangx nor fai nor, zaih mbuo mienh naaiv yiem haaix maaih haaix nyei leiz, yiem haaix maaih haaix nyei oc. Sinx daaih yiem ih hnoi jiex mingh hopv mbie, hopv diuv, hopv duqv aqv, baac maaiz mbie, maaiz diuv, maaiz benx diuv nyei jauv nor mv gaengh duqv oc. Yie mbuo Meiv Guoqv naaiv, gorngv heuc maaiz diuv nor zuqc buangv 20 hnyangx liuz se daaih maaiz duqv diuv, baac zuqc maaih jienv ID bun janx mangc liuz se daaih haih maaiz duqv. Mv maaih ID bun mienh mangc nor, zungv maaiz mv duqv oc. Naaiv bung hopv diuv nyei jauv naaic nor, aqc deix nyei maaiz diuv nor, gorngv mbuo lunx nyei ziangh hoc aac, gorngv hnangv mienh gox mienh deix ninh mbuo mangc duqv hiuv nor baac, ninh mbuo se mv lorz aqv. Gorngv meih longc zoqc nor, gorngv meih longc diuv naaic meih longc zaaic biei baengh, biaa baengh, faaux maengx nor ninh mbuo lorz ID oc. Naaiv deic-bung baac gox yaac baac ninh mbuo lorz mangc nyei. Oix hiuv duqv gorngv meih naaic hnangv nor heuc haaix nyungc naaic, ninh mbuo se daaih gorngv taux mbuo, mbuo gorngv muoz-doic yiem njiec naaiv, yiem huaav Janx-Laauv, Janx-Vietnam, France, Canada, yiem haaix yaac binc mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv laengz zingh meih mbuo duqv ติดตาม tengx yie mangc. Dongh dauh Tyler naaiv, yie buatc daaih gorngv ong-taaix sui ninh, mienv sui ninh gorngv ninh haih sipv mienv, ninh haih gorngv lunx nyei faix nyei, ninh haih sipv mienv aqv oc, haih zoux sai mienh daic, janx-daic yinh ni, sing yinh ni mingh mborqv lorh mborqv nzox nyei jauv ninh haih aqv. Ninh mingh zoux sai duqv aqv. Ih zanc ninh yietc zungv ninh mbuo haih nzaaux doic caux jienv ninh nqaapv fangx aqv. Ih hnoi buangh doic nqaapv liuz fangx, yangh liuz orv, hopv liuz diuv, hopv liuz mbie, liuz naaiv yie naaiv mingh da'hnangv yie gorngv nor bun nqoi doic nzengc loh. Haaix dauh haih hoqc duqv haaix nyungc mingh hoqc, haaix dauh haih zoux haaix nyungc mingh zoux, maaih deix yaac mv mingh hoqc aqv. Yaac lorz gong zoux jienv liuz daaih lorz nyaanh longc aqv. Maaih deix yaac gorngv yie mingh hoqc zoux doctor, maaih deix yie hoqc zoux นายครู, maaih deix yie hoqc zoux lawyer, maaih deix yie mingh hoqc zoux counselor, maaih deix yie hoqc zoux master degree fai mingh hoqc njaaux mienh fai lo haaix oc, maaih nyei. Zanc naaiv mbuo mienh naaiv yiem nyungc deic-bung korv-fiqv haic, korv-fiqv haic. Mbuo gox aqv, zoux haaix nyungc yaac zoux mv cuotv aqv, hoqc yaac hoqc mv haih aqv. Nzauh camv nyei, mangc mienh lunx mienh daaih nzauh nyei oc. Ih zanc wuov dauh Janx-Maekv naaiv, Janx-Dopc naaiv se wuov Tyler girlfriend nyei, yaac mv zeiz ninh, haiz gorngv ninh die nor, yaac mv zeiz ninh die, ninh die mienh. Ih zanc wuov dauh naaiv gan ninh nyei maa wuov, gan ninh maa daaih duqv ninh nyei dorn daaih liuz, ninh dorn aengx longc auv daaih duqv dongh Tyler nyei girlfriend naaic, daaih dongh dauh mv bei. Yie baac mv nangc bieqc hnyouv benx, yie se guaix gorngv jienv naaiv, gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh duqv haiz liuz se mbuo ganh hiuv duqv nyei oc. Yie yaac mv gaengh hiuv duqv benx duqv zimh ninh mbuo naaic gorngv gengh zien dongh haaix dauh haaix dauh. Zanc yietc zungv ninh mbuo nyei muoz-doic gorx-youz, ninh nyei haih nziaauc doic, souv jienv caux ninh amx fangx. Ninh mbuo yaac bungx duqv wuov nzung mbui haic. Yie yaac mv haih dorh daaih an, gorngv deix waac naaiv bun mbuo muoz-doic ziex dauh mangc fangx hnangv oc. Mangc fangx hnangv, mv haiz ninh gorngv waac. Gorngv waac yaac maaih deix muangx maiv haiz. Wuov ninh bungx ga'naaiv mbui haic. Liuz nor yaac daaih mv haih aqv. Liuz yie daaih hnangv nor ziux deix ninh mbuo nyei doic gorngv daaih houc ninh, daaih mangc ninh, gorngv ih hnoi ninh jopv sou 2025 hnyangx, เดือน 5 วันที่ 31 2025 class, ninh jopv sou ih hnyangx. Liuz mangc gaax ninh aengx mingh hoqc dorx haaix nyungc yaac mv bei hiuv. Haiz gorngv ninh mbuo mingh hoqc dorx zoux tax nyei mienh fai mingh zoux wuov inspector nyei mienh yaac mv bei hiuv aqv. Tyler se daaih haiz deix ninh mbuo gorngv hnangv nor, baac mv hiuv duqv ninh mingh aengx mingh bieqc, aengx mingh dorx, aengx mingh hoqc zorqv haaix nyungc yaac mv bei orqc. Gorngv mingh taux mbuo gorngv zorqv bieqc horqc dorngh mbuo yiem nyungc deic-bung, gorngv mbuo daaih hnamv duqv tong, mbuo maaih idea, maaih za'eix, mbuo oix hoqc daaih hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc mienh yaac maaih jienv qienh bun mbuo nyei, mbuo ganh hoqc mv duqv hnangv. Oix hoqc doctor, lawyer, teacher, camv dingc lorqc. Hnangv mbuo gorngv nor, haaix horngh maaih haaix horngh, haaix nzangc maaih haaix nzangc nyei gong nyei. Mbuo nqorngv-famv mingh duqv idea mingh duqv ninh daaih gunv hoqc, hoqc mingh maaih nyungc se hoqc mv zeiz gorngv hoqc aqc nyei. Mbuo hoqc zoux haaix nyungc yaac aqc nyei, zuqc maaih samh hnyangx nyei, se daaih haih duqv oc. Mv nzunc naaic, yiem mv nzunc jiex mingh liuz naaic mbuo zuqc hoqc haaix nyungc, zoux haaix nyungc gong nyei mienh duqv naaic zuqc maaih samh hnyangx nyei, maaih jienv degree nyei se daaih haih doqc duqv. Mv zeiz gorngv guaix hoqc guaix haih duqv daaih zoux mv zeiz oc. Maaih deix mienh yaac hoqc duqv hlang nyei, gorngv daaih lorz mv duqv gong zoux. Maaih deix gorngv hoqc mv duqv, jopv high school mingh gorngv lorz gong zoux longx nyei, gorngv daaih duqv nyei, lorz zinh lorz nyaanh yaac daaih hec nyei, liuz mienh gorngv daaih mv doqc aqv. Maaih mienh yaac daaih oix mingh doqc doctor, lawyer. Naaiv kuv nor se yaac mv nangc mv zuqc longc haaix baac haiz gorngv jienv nyei oc. Yie nyei siemx faam baac zoux janx-kuv baac aqc nyei, oix zuqc mingh sengx duqv ninh mbuo nyei maaih buonv sou nor, oix zuqc sengx duqv ninh mbuo buonv sou gorngv mbuo mv paanx nor, ninh mbuo ziouc mv longc mbuo njaaux fu'jueiv lo haaix, njaaux domh mienh lo haaix, fu'jueiv lo haaix baac oix zuqc paanx ninh mbuo nyei lorh, paanx ninh mbuo leiz-fingx liuz, ninh mbuo se daaih haih bun mbuo njaaux duqv sou nzaangc oc. Yiem naaiv deic-bung naaiv jienv nyei, sin daaih mbuo muoz-doic gorx-youz ziex dauh. O, nzauh lorqc mbuo mienh naaiv, naaiv wuom, yie mbuo dorh daaih atv jienv nyutc jorm gau oc. Norm kaeng maaiz bi biaa mbuoqc yaac mv gaux, aengx maaiz jaa. Jorm gox hoc naaiv maiv hungh hec loh. Mbuo muoz-doic aac, se yie mbuo Meiv Guoqv naaiv hnangv mbuo gorngv nor, hopv mbie, hopv Pepsi, dorngx wuom aqv. Dorngx wuom baac mv gunv aengx hopv diuv caux jaa jienv. Mbuo mienh naaiv daaih mv buangh doic hnangv, buangh doic naaiv daaih lauh mbie, Pepsi daaih ndaangc aqv. Wuom zungv maiv nangc hopv diuv lo haaix oc. Se mbuo muoz-doic ninh gorngv hnangv mbuo gorngv nor, lunx nyei, 5 hnyangx aqv, เริ่ม mingh horqc dorngh doqc sou aqv. 5 hnyangx domh mienh fungx mingh horqc dorngh mingh doqc preschool, kindergarten, faaux maengx doqc jienv faaux doqc taux buangv 18 hnyangx liuz aeqv, benx domh mienh aqv, bun nqoi aqv, doic aqv. Mv nzunc oix mbuo gorngv mv norm mungv ni, gorngv maaih horqc dorngh hlang ni, oix doqc haaix nyungc ni, mbuo se yiem mv norm mungv naaiv doqc, yiem mbuo nyei mungv. Gorngv maaih liuz mbuo zuqc cuotv ziqc mungv mingh doqc, cuotv dinh norm latv mingh doqc, cuotv mingh dinh norm dorngx mingh hoqc, mingh hoqc taux duqv, hoqc taux haih maaih nyaanh. Hungh jaa maaih nyaanh bun mbuo gaav nyei, gaav jienv mingh hoqc taux duqv, duqv daaih mbuo zoux gong oix zuqc aengx jaauv nzuonx oc. Se wuov zanc yiem yie hiuv daaih daaih haiz hnangv nor gorngv, baac ih zanc mv hiuv duqv aqv. Duqv ninh mbuo hungh jaa se haih maaih nyaanh gaav bun mbuo, mv maaih nyaanh mv bei. Gorngv mv maaih liuz mbuo daaih zuqc zoux deix gong, aengx mingh doqc deix sou, zoux deix gong doqc deix sou daaih hnangv nor hnangv nyaanh zinh. So thankful for you guys to come here and meet our family. Hopefully you guys don't hate us or anything and enjoy our family. So, let's have fun, have fun. You guys welcome me in your guys' house like it's love. I feel it too. So I'm so grateful to have you guys. Thank you so much. I can't say too much before I cry. Liuz, taux liuz gorngv liuz waac liuz, ninh mbuo a'hneiv haic. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz, yiem go yiem fatv. Yietc zungv. Closer, closer, closer. Yeah, closer. Gamh nziex dauh. Thank you Closer. Everyone coming to my son Tyler graduation and birthday. Thank you. Closer. Tell your mom closer. Stacy, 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 Stacy. Next. From all the siblings, we want to thank every one of you guys for being here for Tyler. It means a lot, and I know he's happy to be friends with all of you guys, and it means a lot for you guys to all be here. Closer, closer. Yeah, closer. Thank you, okay? And let's have fun tonight, okay? Liuz ih zanc naaiv dauh gorngv baac waac nor meih ngingh oc, meih ngingh. Nzunc nor ninh mbuo gorngv mbuo domh nzoih aengx hopv nzunc diuv aqv. Salute, salute, domh nzoih hopv nzunc diuv. Domh nzoih hopv, o, mbuo nzoih hopv nzunc wuov diuv gorngv buatc doic buangh doic a'hneiv nyei diuv oc. Ninh mbuo mbiouh mbiouh nyei gorngv, mienh lunx mienh daaih duqv naaiv aqv. Hnangv mbuo gorngv nor, oix lunx yaac mv duqv lunx aqv, oix haih yaac mv duqv haih aqv. Ziangh hoc jiex aqv. Wuom-domh benx wuom-taan aqv, zoux hnyouv yaac zoux mv duqv loh. Nzauh nyei mangc seix zaangc, lunx nyei yaac zunc jienv mbuo daaih aqv. Mbuo gox jienv mingh, lunx nyei yaac hlo jienv daaih, yaac gox jienv daaih aqv. Mv maaih yietc nyungc gorngv haih lunx nyei liuz lunx, ninh mv maaih aqv. Biangh yaac mangc biangh mangc biouv, nqoi biangh daaih ninh ziangh biouv aqv. Ziangh biouv daaih ninh daaih gox gox daaih, maiv mienh gaeqv liuz ninh daaih. Everybody get a baby shot. Hey, everybody get a shot. Yeah. Yeah, congrats to Tyler. What's up? Talk about a person who Congrats to Tyler. You want to talk about a person who's done so much, what's done with the language and everything he's done, what's up with the shaman and everything, what's up teaching people how to speak language and everything. It's absolutely insane. What's up? I'm so proud, what's up, and so thankful that you gave my niece. What's up? I can't thank you enough. What's up, everything that you've done. Congratulations to you, and congratulations, congratulations. Seriously. Take a shot, take a shot. Take a shot. Not yet, not yet. Hey, can we get everybody to get their drinks up? Yeah, everybody drink. Everybody get your drinks. Hey, everybody get your drinks up. Can we cheer up for Tyler's graduation? Who got the lighter? Who got the lighter? Somebody got to light that up. Are y'all ready? Y'all ready? All right, everybody cheers up to Tyler graduation party. Let's go. Ih hnoi mienh butv Janx-Kaeqv nyei hnyangx, njien-youh baengh orn nyei jauv seix zaangc mbuo mienh yiem naaiv lungh ndiev daaih, daaih duqv naaiv hnangv. Ih hnoi buangh liuz, ih hnoi taux haaix zanc daaih duqv buangh. Mienh maaic duqv siang-lui siang-houx zuqv jienv gengh nzueic, gengh maaic gengh buatc hnangv mbuo mienh nor. Mbuo muoz-doic aac, gengh njien-youh seix zaangc ndiev naaiv gengh mv maaih aqv. Ih hnoi naaiv wuov, mienh gorngv lorz mv duqv ih norm hnoi ih hnoi, norm hnoi ih hnoi naaiv.